Saya menunggu pembayaran dari Bapak. Duit, banyak. Lah iya, Pak. Udah dah, ambil lah. Enak aja. Iya, Pak. Soalnya menurut Bu Menul yang Apa? Pesan kembang ini, Iya. semua barang dagangannya akan dibayar oleh si penerima, yaitu Pak Jejen. Ini ada, Pak, surat perjanjiannya. Bodoh amat, gua kagak mau Nih, bayar. nih, nih, lihat nih. Bodoh, surat perjanjian sih bisa dibikin. Aku sampai gugup tuh ngomong sama lu. Pokoknya gua kagak mau bayar. Mau apa lu? Suryo kata Omas kalau udah dipakai ngebonceng, wah ngacirinnya ketahuan deh, lampu baru gua terobos. Mas Suryo telur setengah matang udah saya masakin, tinggal dimakan aja biar nambah fit tenaganya, Mas Suryo. Jen. Ya. Saya kasih tahu ya. Hah? Biar itu Vespa butut, tapi dia tuh setia sama saya. Kalau menghina Vespa saya berarti menghina saya. Iya. Udah Mas, sikat aja ble. Mau lu kurang ajar lu. Oh, sikat-sikat emang gua ubin. Giginya copot-copotin aja udah, rontokin. Oh, ini rumah dari pagi sampai sore nggak pernah sepi, ribut melulu. Nih botol aqua nih. Tapi bagus lah, jadi maling nggak pada berani kesini. Iya. Masak apa, Mas? Nasi goreng lagi? Nasi goreng. Aduh, nasi goreng terus. Lagi. Bukannya apa-apa, soalnya ntar kalau saya masak nasi putih biasa, Mbak Bibi kagak mau. Lu kenapa nggak bikin sekalian aja nasi basi? Terlaluan lu ah, masak nasi goreng mulu. Udah pada ikut makan di sini. Ah, Jan, Jan, sarapan, Jan. Mau. Jen, Udah, bikinnya belum lu? Coba ambilin aku piring ya. Sebentar, sebentar. Mana ini? Iya. Apa cuma pula ini sendoknya nggak ada nih. Ah, ditumbuk aja lu. Ntar gua kasih nih garpu gue nih. Nah, Ya, masuknya kemana? Itu dicogro doang ini, waduh. Iya, semalam Mbak Pipi, Mas, itu telepon krangkring, krangkring, mulu kagak ada yang ngangkat. Nah, saya aja yang ngangkat inisiatif sendiri. Terus? Ternyata Bu Besar nelpon. Ibu? Iya. Ibu ngomong apa? Ibu bilang katanya dia ini kalau nggak ada halangan dan rintangan plus banjir ataupun geledek, ini hari mau balik. Katanya dia mau pulang sendiri tanpa bapak besar. Loh, Ya, bapak sih emang urusannya betah di sana. Dia kan betah kalau di Tawangmangu. Soalnya udaranya dingin, jadi kan bisa sarungan terus. Iya. Tapi ibu nggak minta dijemput kan, Jen? Enggak banyak ngomong apa lagi, cuma begitu doang. Nah, Ya udah deh. Yuk. Ntar terusannya makan. Kasih aja laki Iya. Ya, telurnya nggak dimakan, Mas. Udah, buat kamu aja, Jen. Aduh, makasih. Malam bawaannya godain Omas mulu dah. Nih, Mas, Udah jaga rumah yang benar, jangan ribut melulu ah. Iya. Tuh, Mas, dihabisin. Iya, orang saya lakbak. Ih, ngambek ya. Ih, lu kayak rayap makannya begitu. Ih, peluan-peluan nggak punya etika tuh namanya. Brengsek banget keluar sama gua. Ayo, bareng. Saya kan udah bilang, saya udah mesen taksi. Paling sebentar lagi juga datang. Ya, kan bisa dibatalin. Lagi pula saya juga ingin tahu kamu tuh kerja di mana sih sebenarnya. Nanti deh Mas, kalau timingnya udah pas. Ntar deh kalau kantor saya ngadain acara keluarga, baru Mas saya ajak ya. Oh, atau kamu malu ya kalau saya anterin dengan motor butut ini? Ya ampun, Mas segitu banget sih. Apa yang punyanya aja saya nggak malu, apalagi cuma sama motornya. Jangan kebawaan perasaan begitu ah. Ya udah deh. Nanti jangan lupa ya. Kita makan di luar ya. Iya deh. Mas yang pilihin tempatnya ya. Ah. Nih. Hati-hati, Mas. Ya. Kamu hari ini cantik sekali deh. Pantesan si Surya tergila-gila sama kamu. Saya juga tergila-gila deh sama dia. Sama wartawan itu? Di Kamu kenapa sih? Dari dulu sampai sekarang selalu bersaing. Padahal kan kamu dulu teman baiknya. Jangan-jangan kamu penganut asas my friend, my enemy. Ya. Justru persaingan itu adalah bumbu daripada persahabatan kita. Tapi si Suryo selalu sukses dalam segala hal. Buktinya dapat istri yang cantik, baik lagi. Kalau saya, 3 tahun lagi nih, kalau saya nggak dapat cewek, saya bakal jadi bujang lapuk. Kamu sih udah nyoba ke ini biro jodoh. Itu boro-boro biro jodoh, biro iklan, biro perjalanan, sampai saya pergi ke apa namanya itu penyalur tenaga kerja, masih nggak laku saya. Ya gimana ya? Yang namanya jodoh emang rahasia Tuhan sih, Ben. Ngomong-ngomong, saya nggak bilang loh ke Suryo kalau saya kerja sama kamu. Kalau dia tahu, saya pasti disuruh berhenti. Vi, nanti malam saya ada klien yang mau saya ajak makan. Kamu ikut ya? Malam ini? Iya, malam ini. Soalnya nih klien itu benar-benar sangat penting untuk perusahaan saya. Ya, saya kan mesti ngomong dulu ke Suryo dong. Udah deh, kamu siapin waktu. Berantem sama siapa sih lu? Lah, lu udah kayak bebegi kesiangan. Lu apa-apaan dia? Itu dia. Lihat. Lah, Allah. Ini lu muka petopok sih sampai corang-coreng begitu. Oh, gua lagi nyuci panci. Gua pikir apa ribut-ribut. Gua kirain lu pada berantem. Gua ini bingung dari siapa, tak gua baca dulu. La ilaha illallah. Hah? Dari si Menul. Dari si Menul. Menul mana sih? Ya ilah pembantunya Bu Ribut. Tuh. Oh, pacar lu. Buat Bang Jejen terkasih. Semoga menerima ini dengan senang hati. Berarti wah namanya Jejen, nggak sangka perjaka ayu. Wanita yang melihat Jejen hanya sekali, imannya langsung runtuh, langsung jadi kembang. Ini tergantung wanitanya, emang muka lu demek begitu. Biarin aja, padahal lu kagak pernah dikirim kembang, bangdul, kirimin tawon, mesti diantuk lu, bibir lu tambah bengkak. Tuh. Nino tidak menyangka cintaku bersambut. Gue cabut dulu ya, lu tinggal dulu sini. Lagu baru kembang begitu doang, ntar gue dibawain kembang kemboja kecil. Wah, Helen datang kalau kecil lincah banget ya kayak Maradona. Jen. Wah, yo, masih lu, udah lu. Wah, lu lagi ngomongnya pakai teriak-teriak pelan-pelan aja, gue juga ngedenger. Nih, Mpok Pipi kok sama Mas Suryo belum juga balik sih? Kemana sih dia? Nah, iya dia sih, namanya orang suami istri mau kemana biarin aja. Wajar kok, gue kan kerja di sini. Kalau ntar dundungan gue hilang, siapa yang mau tanggung jawab? Biarin aja. Yang gua tahu, ini hari ada berita katanya Bu Besar sore ini mau balik. Hah? Balik? Balik. Balik? Iya. Seneng kan lo? Rampok kali dia jangan. Rampok aja enak aja tengah hari bolong masih ada rampok. Kita lihat sono cepetan. Hah? Lihat sono. Lu aja deh. Enak aja gua kan tua kan. Sembarangan aja. Sani dangdang. Ini ntar gua lihat dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, si bapak ngedorong kenceng banget. Selamat sore Pak Jejen. Sore. Ini saya ngantar kembang buat Pak Jejen lagi. Ini atas permintaan Bu Menul. Katanya harus diantar ke Bapak sore ini juga. Silahkan ambil kembang ini Pak. Aduh, kagak bau ya. Nggak bau Pak, Nggak nyangka si Menul bener-bener kepincut sama saya. Dalam sehari ngirim kembang 2 kali. Kalau nggak cinta apa urusannya? Cuma apaan sih, anu apaan? Saya menunggu pembayaran dari Bapak. Duit. Banyak. Lah iya Pak. Udah dah, ambil lah. Enak aja. Iya Pak. Soalnya menurut Bu Menul yang pesan kembang ini, semua barang dagangannya akan dibayar oleh si penerima, yaitu Pak Jejen. Ini ada Pak surat perjanjiannya. Bodoh amat, gua kagak mau bayar. Nih, lihat nih. Bodoh, surat perjanjian sih bisa dibikin. Aku sampai gugup tuh ngomong sama lu. Pokoknya gua kagak mau bayar. Mau apa lu? Hah? Enak aja. Gua suruh bayar. Waduh Pak, kalau saya nggak dibayar, saya bisa dipecat sama bos saya. Syukurin dipecat. Nah lu berani-beraninya rasain, lu mau dipecat kek, lu mau gempor kek, lu mau ngusul kek. Bodoh amat, gua kagak ada duit. Enak aja, suruh bayar. Mas, masa kembang yang datang tadi siang tuh sama ini, gua suruh bayar. Mana ada duit gua. Enak aja. Yang berapa bayarnya Pak? Nah, Berapa Cuman 20.000. Ya, gua gubrak lu cuma 20.000. Itu seperempat gaji gua, enak aja. Mas, gimana gua suruh bayar, Mas? Mana gua udah terima lagi yang pertama. Ah, lah gua kagak tahu lah urusan bayar gua ditanya. Emang gua yang punya utang. Nah, sekarang gini aja deh, Mas. Pinjemin dulu deh, pinjemin. Awas lu perjanjian lu. Iya. Lu kagak ganti, bakalnya gua jitak pala lu, gua sita barang lu. Baju lu, pakaian lu, semua celana lu, gua ambil semua biar lu telanjang tiap hari. Ya, kedinginan dong gue. Kedinginan bodo amat, makanya jangan soal kembang-kembangan. Makan tuh kembang sekalian, makan. Ya. Sini, duit. Apaan? Bayar dong. Tuh, tuh, nih. Mana sini? Dulu kelebihan 10.000 lu. Mana? Masih mau ngentit aja lu. Siapa yang ngentit? Tenang aja, sobat. Sobat-sobat. Lu pakai nangis kagak pantas, lu nangis aja fals. Nangis fals kayak emang gue penyanyi. Buru-buru nyanyi. Lu ngelucu mulu lu kayak pelawak aja lu. Ih, gua tegrep muka lu. Gua cecek. Ngaco aja. Ini kembang mesti diapain? Iya, enak diapain gitu. Ntar gampang, gue yang ngerjain. Nih, ini ya dioseng-oseng. Kita pretelin satu-satu, kita oseng-oseng. Nah, gue irisin cabai bawang, terus gue kasihin wortel, gue taruhin cecek dah. Susah kalau ngomong penggorengan, maunya dioseng-oseng. Ih, lu kira apaan ini dioseng-oseng? Oh, siapa tuh datang tuh? Oh, gua mau tahu lah, pusing malah gua. Jangan-jangan tukang kembang lagi dibalik. Ah, sekarang begini, lu nggak usah nangis, nggak usah sedih. Nih, ini urusan gua, tenang aja, tenang aja. Tenang, tenang, sok lu. Jain nih orang. Gak usah nangis, gak usah nangis. Apaan lagi nih? Ah, lu pakai buah air lagi ah. Lu bebenah lu. Lu sih rese juga sih, dikasih ide bukan terima kasih malah ngomelin gua lagi. Si Ramono sono dia. Oh, tukang kembang siram. Lah iya lah, kasih pelajaran sedikit-sedikit lah, enak aja. Mas, ini Mas. Begitu, pakai ajaran gua. Kalau nggak dipakai lu namanya goblok. Gua pengen tahu dikerjain nggak? Kerjain aja sekarang. Kenain, Jin. Kalau kenain, gua jitak gua kalau lu. Iya, ah, gua percaya lu, tos. Kalau nggak bisa gua dah. Jangan, gua aja biarin, gua udah biasa nyebok. Keterlaluan kamu ya. Nah, Rosa, ibu baru pulang, bukannya disambut baik-baik, koper diangkat malah diguyur sama air bikin sampai basah. Gimana sih? Apa? Maksudnya aja, kamu nggak senang ya kalau ibu kembali ke rumah ini? Iya? Kamu menguasai rumah ini? Enggak. Hah? Nggak usah. Maaf. Kamu juga cengir-cengir aja. Oh, ketawa-ketawa apa? Ngangkat itu barang ke dalam, bukannya lihat ibu lagi kedinginan ambil handuk. Maaf, maaf Bu, maaf Bu. Maaf, maaf. Nggak ada maaf. Awas kamu ya, Jen ya. Ingat, gaji bulan ini ibu akan potong. Biar kamu dapat pelajaran sedikit. Bukannya ibu pulang, dibantu angkat kopernya. Huh.